Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм ирон лӕг нӕ разындзӕн, кӕй нӕ бафӕндид иу цӕстӕй уӕддӕр бакӕсын, Ирыстоны кӕмтты рагон заманты нӕ фыдӕлтӕ куыд цардысты, уымӕ. Алыхатт дӕр Иры амӕй-ай рӕсугъддӕр ӕмӕ фӕрнӕйдзагдӕр кӕмттыл зилгӕйӕ, мах стыр дисы бафтауынц сӕ домбай къухтӕй арӕзт ӕмбисонды цыртдзӕвӕнтӕ. Кӕд ӕндӕрбӕстон лӕг нӕ абоны ӕдзӕрӕг хъӕуты уыны ӕрмӕст хуымӕтӕг дуртӕй амад хӕдзӕртты хӕлддзӕгтӕ, уӕд ацы уаз бынӕттӕн се цӕг фӕдонтӕ та ам цыдӕр ӕбӕрӕг ӕгъдауӕй баиу вӕййынц фыдӕлты ӕнусон фарнимӕ. Уыцы ӕвӕджиауы тых цӕстӕй фенӕн нӕй, фӕлӕ уый бахизы уды рӕбынтӕм, ахъары уӕнгты ӕмӕ байдзаг кӕны лӕджы зӕрдӕ тӕмӕссаг ӕрвон хъомысӕй. Хӕхбӕсты никуы уыдис ӕнцон цӕрӕн. Хӕхтӕ сыгъдӕг ӕмӕ бакастджын цас сты, уыйбӕрц сты карз ӕмӕ тызмӕг фӕлварӕн адӕймаджы удыхъӕдӕн. Ацы бӕрзӕндты бирӕ бинонтӕ фӕдарынӕн цас хъару хъуыдаид, цас фыдӕбон кӕнын хъуыдис дурты хсӕн царды хос амал кӕнынӕн, уый алчидӕр ӕмбары. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай ӕмӕ уымӕй ноджы ахсджиагдӕр уыдис уый, ӕмӕ нӕ рагон фыдӕлтӕ ацы зын уавӕрты кӕй хъахъхъӕдтой ӕппӕтӕй растдӕр, аивдӕр ӕмӕ алцӕмӕй дӕр ӕххӕст чи уыдис зӕххон царды мидӕг, ахӕм уаг, фӕтк ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. Мин азты рацыдис, фӕлӕ абоны онг ирон ӕгъдӕуттӕй ӕнаипдӕр ӕмӕ фӕрнӕйдзагдӕр фӕндагамонджытӕ нӕй ссарӕн зӕххон лӕгӕн ацы мӕнг дунейы. Ӕмӕ бирӕ нусты дӕргъы фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ сыгъдӕг уд, рӕстзӕрдӕ Хуыцаумӕ кувӕг, йе сконд зӕдтӕн кадгӕнӕг адӕм кӕм фӕцардысты, уыцы зӕхх куыд нӕ у фӕрнӕйдзаг ӕмӕ табуйаг. Уыцы рагон зӕххытӕм хауынц Стыр Дыгуры хъӕутӕ дӕр. Таурӕгътӕм гӕсгӕ ам цардысты кӕддӕр Нарт, Царциатӕ ӕмӕ Алантӕ. Сӕ номыл баззадысты рагзаманты арӕзт цымыдисаг зӕппӕдзтӕ, гӕнахтӕ, ӕмбисонды галуанты хӕлддзӕгтӕ, уӕйгуытӕ ӕмӕ дауамад фидӕрттӕ ӕмӕ бӕрзонд мӕсгуытӕ. Абон мах бабӕрӕг кӕндзыстӕм Стыр Дыгуры фондз хъӕуӕй иу Одола. Стыр Дыгуры зилди адтӕй фондз гъӕуи: Москӕ, Одола, Ӕхсӕргин, Стыр Дыгор ӕма Къуссу. Одола ӕ ном нӕ фидтӕлтӕ дӕр ибӕл фӕгъгъуди кодтонцӕ, ӕ бунат хуарз рауӕн ӕй, рӕсугъд рауӕн, федар рауӕн. Ма ибӕл ӕвӕдзи уой туххӕй ӕвӕрд ӕрцудӕй, ма уодӕн ӕ хуасӕ, уод цӕмӕй бауолӕфа, ма хеуомӕ гӕсгӕ уӕд загътонцӕ, уод кӕнуй уолӕфгӕ. Ма исхудтонцӕ уодола. Ма аци бон дӕр хъӕбӕр рӕсугъд рауӕн ӕй, хъӕбӕр рӕсугъд гъӕу ӕй. Стыр Дыгуры ком у иннӕ кӕмттӕй уӕрӕхдӕр, рӕсугъддӕр, хъӕздыгдӕр. Йӕ ном дӕрдтыл айхъуыст йӕ ӕмбисонды рӕсугъд ӕхсӕрдзӕнты тыххӕй. Сӕрбӕрзонд хохы сӕрӕй ӕвзист уылӕн цӕугӕдон уӕлдӕфы базыртыл ныфсджынӕй куы ратӕхы, уӕд уыцы ӕрдхӕрӕны ныв адӕймаджы зӕрдӕ ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕй байдзаг кӕны. Урс фынккалгӕ доны пырхӕнтӕ сыгъзӕрин рыгау цӕхӕр калынц хурмӕ ӕмӕ дзаг кӕнынц уӕлдӕф сыгъдӕг ӕрдзы комулӕфтӕй. Уазал мигъты фарсмӕ уӕлхох быдырты дардмӕ зынынц тӕссонд дидинджыты ирдхуыз гауызтӕ. Дзӕнхъа дурау хурмӕ цӕхӕркалгӕ цъититы бынӕй кӕлынц сыгъдӕг ӕмӕ домбай дӕттӕ. Бӕрзонд хӕхтӕ ӕмӕ рӕгътӕ цы бӕзджын хъӕдтӕм бӕрзынц, уыдон дзаг сты алыхуызон дыргъбӕлӕстӕ, къудзитӕ ӕмӕ пайдахӕссӕг кӕрдӕджытӕй. Стыр Дыгуры бакастджын комӕн йӕ цӕгатырдыгӕй сты Доныфарсы зылды зӕххытӕ ӕмӕ Мацутӕйы ӕрдуз. Хуссарӕрдыгӕй Гуырдзыстоны хӕхтӕ, хурныгуылӕнырдыгӕй Кӕсӕг-Балхъар, хурыскӕсӕнырдыгӕй Тъӕпӕн Дыгур ӕмӕ Уӕллагкомы хӕхтӕ ӕмӕ бӕрзӕндтӕ. Одолайы 1886 азы сфыстмӕ гӕсгӕ уыдис 13 хӕдзары, 117 адӕймаджы. Йӕ фарсмӕ хъӕу Москӕйы 20 хӕдзары ӕмӕ 178 адӕймаджы, Ӕхсӕрджыны 11 хӕдзары ӕмӕ 103 адӕймаджы. Дыгургомы миназон историйы мидӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ аххосӕгты тыххӕй-иу комы цӕрӕг адӕмы нымӕц куы къаддӕр кодта, куы фылдӕр. Фӕлӕ кӕддӕриддӕр ардӕм цӕрынмӕ-иу цы ног фӕлтӕртӕ ӕрбафтыдысты, уыдон уыдысты ирон ӕмӕ дыгурон тугӕй, растдӕр зӕгъгӕйӕ та уыдысты иу адӕмӕй. Таурӕгъты Нарт ӕмӕ Царциаты номимӕ чи баззад, астӕуккаг ӕнусты алантӕ ӕмӕ астӕ кӕй хуыдтой, ӕстӕсӕм ӕнусӕй фӕстӕмӕ та сӕ ном дӕрдтыл кӕмӕн айхъуыст, сӕ лӕгдзинад, уӕздандзинад ӕмӕ куырыхон ӕгъдӕутты фӕрцы, уыдон. Енур аци хъӕуи ба фиццагидӕр ӕрцардӕнцӕ, адтӕнцӕ мах размӕ мах сӕ не рӕййафтан. Фал си цардӕнцӕ Будайтӕ, Темуртӕ, Къулитӕ, Тургитӕ, Салагатӕ, Тургитӕ. Еци муггӕгтӕ си цардӕй. Уӕдта мӕнӕ Хӕмицатӕ дӕр ӕвӕдзи хечи рӕстӕг цардӕнцӕ, нӕ цардӕнцӕ. Уой туххӕн ӕма Хӕмицатӕ уал Стур-Дигори дӕр цӕруй. Фал ӕвӕдзи хӕрдигӕй уордӕмӕ фӕллигъдӕнцӕ. Мӕнӕ хами адтӕй сӕ куд Бундор. Сӕ родовой, сӕ бунат хами адтӕй. О, сӕ бундор ами адтӕй. Уой фӕсте ба ӕрцардӕнцӕ нурчачи бон ка цӕруй, ма мах ке раййафтан, етӕ ба ӕнцӕ иннӕ рауӕнтӕй ка рцудӕй, етӕ. Ӕхсӕргинӕй ӕрлигъдӕнцӕ ардӕмӕ, Нафитӕ. Малитӕ ӕрбалигъдӕнцӕ Москӕй. Мӕнӕ Вови фидӕ Ирӕхман хестӕр адтӕй мӕнӕ хами. Гобетӕ ралигъдӕнцӕ Хизалай, уал Стурдигори уоцфарс ес, еуми ма бунат хӕдзӕрттӕ байзадӕй, нур си некебал цӕруй. Махӕн нӕ фидтӕлтӕ ӕрбалигъдӕнцӕ раги дзамани Уӕллагири комӕй. Уӕллагири комӕй ба муггаг Дӕйигъӕуӕй, Ӕрхони комӕй, Уналӕй Мизурӕрдӕмӕ ку цӕуай, еуми галеуӕрдиги ес гъӕу. Ма не рвадтӕлтӕ нцӕ махӕн нур хами цӕргӕй, махӕн Тъуритӕ, Хозитӕ, Бокойтӕ, Хъӕчмӕзтӕ, Маликкитӕ, Болатӕ, Хосатӕ, хетӕ нцӕ махӕн не рвадтӕлтӕ. Ма легендӕ ӕйди уотӕй, нур уордигон лӕгтӕ дӕр мӕхуӕдӕг дӕр нӕ истори агурдтон, уӕдта ибӕл архайгӕ дӕр фӕккодтан. Ма Ос-Бӕгъатӕри внук ка адтӕй, Сидамон. Мах Сидамони фӕсте хечи фурттӕ ка адтӕй, хеуонӕй ян, ма муггагонӕй рацудӕй. Ма Устур-Дигори еу къуар цардӕй, Моски ба иннӕ къуар цардӕй. Ма еуетӕ ӕвӕдзи раздӕр ӕрбацудӕнцӕ, иннетӕ ба фӕстагдӕр. Фӕстагдӕр ба ӕрбацудӕнцӕ ами гъӕуи бӕсти бунат нӕ адтӕй. Лецгӕ ба ӕрбакодтам мах хонхи карцай. Дӕ игъӕуӕй хонхи карцамӕ ӕвӕдзи цӕмӕдӕр гӕсгӕ уордӕмӕ рафтудӕнцӕ. Ма раги дзамани тухгӕнгутӕ дӕр адтӕй. Халон есунмӕ цудӕнцӕ. Мах адӕми хуӕнхбӕстӕмӕ ку батардтонцӕ, уӕд син, ӕвӕдзи, берӕ мӕгурдзийнӕдтӕ адтӕй. Ма еу рӕстӕги ӕрбацудӕнцӕ ма сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цудӕй, гъома хъалон чи райсонцӕ, е, ӕвӕдзи, минкъий адтӕй. Ма син удта уотӕ зӕгъунцӕ: Мадта алли фӕззӕг дӕр уомӕ цӕудзиан, ма киндздзон кизгӕ, ма уосгор лӕхъуӕн дӕтдзиайт. Ма хестӕртӕ уӕдта загътонцӕ, атӕ уадзгӕ нӕбал ӕнцӕ. Еу ма сӕ рауадзетӕ фӕдесон, цӕмӕй нӕмӕ ардӕмӕ макебал цӕуай. Ӕвӕдзи уой фӕсте ба сӕ уӕддӕр тухсун кодтонцӕ, ма ардӕмӕ ӕрбафтудӕн. Моски гъӕуи цардӕнцӕ Гогатӕ, Беккатӕ, аци бон уонӕй некебал цӕруй. Малитӕ ма устур гъӕу адтӕй. Кебектӕ дӕр чи адтӕй, сӕ бунат байзадӕй, фал Кебектӕ уой фӕсте ба уӕллаг коммӕ дӕр рандӕнцӕ, дони фарсӕрдигӕй дӕр цардӕнцӕ. Ӕхсӕргини нур некебал цӕруй. Уоми цардӕнцӕ Болотӕ, Нафитӕ, Гегутӕ ма Сосрант. Мах рӕстӕги уоми некебал цард. Революций фӕсте адӕми дӕр цӕун кодтонцӕ. Уой размӕ Микъалай дзамани дӕр адтӕй уотӕ Кавкази тугъд ку адтӕй, уӕд хуӕнхбӕстӕй цӕмӕй идӕдтай ма уони дӕр переселят кодтонцӕ. Еци волна дӕр цудӕй ма нур Дур-дуртӕ, Дур-дурӕй зӕронддӕр гъӕу Иристони нӕййе. Фиццагдӕр хеуордӕмӕ рацудӕнцӕ хуӕнхбӕстӕй адӕм. Одолайы разагъды фыдӕлтӕ рацыдысты дӕргъвӕтин цардвӕндагыл, ӕмӕ уый уыдис сӕ фарны фӕндаг, сӕ истори. Хистӕр фӕлтӕртӕ хъахъхъӕдтой ацы хъӕубӕсты рагон ӕгъдӕуттӕ, бӕрӕгбӕтты фӕтк ӕмӕ фыдӕлты дунеӕмбарынад. Уыимӕ кӕддӕриддӕр алы хистӕр архайдта ахуыр кӕнын йӕ кӕстӕрты, зонын мыггаджы равзӕрд, хӕдзарвӕндаджы истори, адӕймаджы удыконды хуыздӕр миниуджытӕ, ирон адӕмы кад ӕмӕ намысы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Адтӕй уӕхӕн рӕстӕг, ма фӕлладдӕр бацӕнцӕ зин цардӕй. Хуӕнхти бӕсти цӕрун хъӕбӕр зин адтӕй. Адӕм си берӕ адтӕй, зӕнхӕ нӕ фагӕ кодта. Ма бунӕттӕ, федар бунӕттӕбӕл, къӕдзӕхтӕбӕл хӕдзӕрттӕ скӕниуонцӕ гъӕуӕр бунат кӕнидӕ, иннӕ зӕнхитӕй ба архайдтонцӕ, цӕмӕй сӕ цард цудайдӕ хеуой туххӕй. Мах фӕлтӕр мӕнӕ ардӕмӕ ӕрӕййафтан мӕнӕ ами дзӕбӕх хестӕртӕ. Хестӕр адтӕй Одолай ке рӕййафтан, хе Хӕмицатӕй Нӕуӕг, Малитӕй Ирӕхман, Нафитӕй Мусса, Уонӕй минкъий кӕстӕртӕ етӕ адтӕнцӕ Малити Созо, Малити Темболат, Хӕмицати Болат, Габети Сандир, Гобети Гуатдзау. Уӕдта уонӕн кӕстӕртӕ адтӕй, махӕй хестӕр ка адтӕй, уӕхӕнттӕ дӕр. Ма раст ку зӕгъон, ӕвӕдзи, хеци рӕстӕг адӕми хатт дӕр, уӕдта адӕми фарнӕ устур адтӕй. Мах ку ирӕзтан, мӕнӕ хӕдзарӕмӕ, дӕ хӕдзарӕмӕ цӕугӕй, мадӕ ма фидӕ мӕнӕн хеуотӕ фӕдзӕхсиуонцӕ. Дӕ фӕсте гъаст ма рбацӕуӕд, ма ке дин зӕгъӕд дӕ лӕгъуз дзурд. Уӕдта ӕндӕмӕ ку рацудайсӕ, хеуӕттӕр мӕнӕ ами ци лӕгтӕ адтӕй, мӕнӕ кӕми бадӕн, е адтӕй, ӕвӕдзи, уодолайӕн мӕнӕ ами нихас. Хорбадӕн дигоронау. Ма берӕ хӕдзӕрттӕ си нӕ адтӕй, минкъий гъӕу адтӕй сравнительно, уруссагау ӕй ку зӕгъон, уӕддӕр. Ӕртиндӕс-финддӕс фулдӕр. Ӕртиндӕ-финддӕс хӕдзаремӕй фулдӕр си нӕ адтӕй. Ма хеуотӕ ӕнгон цардӕнцӕ, уӕдта, ӕвӕдзи, мах дӕр хеуонӕй уойбӕрцӕ фарнӕ ма зунд райстан, ӕгъдау ма царди медӕгӕ махӕн дӕр хе хъӕбӕр фенхус кодта. Нӕ минкъий уодолай Мӕхе уод сӕрӕййафтан Азамати хӕццӕ ма нуртӕккӕ бийнонтӕ уотӕ нӕбал цӕрунцӕ. Е уотӕ карк, изӕрӕй карк куйдӕ хӕдзари уӕддӕр еунӕгӕй нӕ хуардтон мӕ синхони ескӕмӕ ку нӕ радзурдтайдӕ, уӕд ин еунӕгӕй ӕртӕ къерей Темболи вообще дӕр римӕхсӕн нӕ адтӕй уотӕ ӕнгонӕй, ӕмвӕндӕй алли гъуддаг дӕр. Мӕн ардӕмӕ ӕрбацӕуианӕ Азамати хӕццӕ ма сӕхтӕбӕл хец хуӕнхтӕбӕл хезиуонцӕ хъӕбӕр уӕлиау. Ма кезуй ма зӕронд лӕг уод ку загътайдӕ биццеу сӕхтӕ мин уӕд фӕстӕмӕ дзорӕн на адтӕй. Фӕссӕдӕлӕмӕ кӕниан еуотӕ еумӕ ӕнхузонӕй дзӕбӕх еу бийнонтӕ фӕццардан. Ирон адӕмӕн се гъдӕуттӕ сты сӕ цӕсгом, сӕ удварн ирдӕй кӕм зыны, ахӕм ӕнусон хӕзнатӕ. Цардхъом, куырыхон ӕмӕ намысджын адӕм сӕ сӕрмӕ не рхӕссынц сӕ удварны ирддӕр фӕрӕзтӕ фӕцудын. Одолайы хистӕртӕ дӕр уыдысты куыд ӕнӕфӕцудгӕ цӕджындзтӕ, кӕцытыл ӕнцадысты фыдӕлтӕй фӕдзӕхст ирондзинад, фарн ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. Ӕмӕ уыцы кадджын хистӕртӕ зӕрдиагӕй архайдтой дарддӕр адӕттын ирон адӕмы монон культурӕйы зынаргъ бынтӕ сӕ кӕстӕр фӕлтӕртӕн. Зундгиндӕр лӕг ка адтӕй ма хъаурӕгиндӕр ка адтӕй, ӕгъдаумӕ дӕр дӕснидӕр ка адтӕй. Иннетӕ дӕр ӕ фарсмӕ балӕууионцӕ. Ма хечи цуд размӕ цудӕй. Унаффӕ. Мах дӕр кӕстӕртӕ хеуой уидтан. Ма гъӕрӕй дӕр не ссурдтайсӕ, ӕнаккаг загъд дӕр нӕ кодтайсӕ. Уӕдта дӕ еске фегъуста ма ӕнаккаг загъд кодта, уобӕл ӕфхуӕргӕ кодтонцӕ. Ма ечи ӕфсармӕ адтӕй. Нӕ рагон адӕми астӕу е федар адтӕй ма хъӕбӕр адтӕй. Ма хӕдзари медӕгӕ дин ци лӕвардтонцӕ, тургъӕ дӕр, гъӕунгӕ дӕр, уоми ба никкидӕр дӕхе гъуама хизтайсӕ. Ма кӕстӕр адӕймаг ке уомӕй тарстӕй, ма уотӕ гъуама Мӕ фыдкой ма ке зӕгъа, мады былтта дунотӕ ма ке зӕгъа, ма дин мӕнӕ уайдзӕф ма бакӕна. Ма хе адтӕй хъӕбӕр устур гъуддаг. Е мӕнӕ ами ка цардӕй, ма си ӕз боз дӕн, ке раййафтон. Ами ка сирӕзтӕй, еци рӕстӕг уотӕ адтӕй ма сӕмӕ хийнӕдзийнадӕ уӕдта сӕмӕ налатдзийнадӕ нӕ адтӕй. Ӕвӕдзи, ма и бӕстӕ уотӕ адтӕй, сӕ цард уотӕ адтӕй. Нуртӕккӕ ӕндӕр хузи фӕцӕнцӕ. Еци рӕстӕг ба хе уотӕ адтӕй. Ма еу хузи ӕмхузон адӕм адтӕнцӕ. Ну, ка зундгиндӕр адтӕй, ка лӕгдӕр адтӕй, ка ба ӕндӕр. Фал си мах се гасемӕй дӕр боз дӕн, мӕнӕ Вови хӕццӕ, мӕнӕ Хами, зундамонӕг адтӕнцӕ махӕн. Уотӕ ма мӕ бон зӕгъун ӕй, Мӕнӕ нӕ царди хабӕрттӕ, цӕветтон гъуддӕгтӕ ку рлӕудтӕнцӕ мӕнӕ хами, адӕм уӕд ӕнхузӕн цӕрун ку райдӕдтонцӕ. Ма ӕнхузӕн уоми цардӕнцӕ ма еухузӕн мӕгур адтӕнцӕ, кӕрӕдземӕ цудӕнцӕ, кӕрӕдзебӕл хӕстӕгдзийнадӕ дӕр, алли гъуддаг дӕр хе уотӕ федар адтӕй, ма мӕхуӕдӕг сувӕллонӕй ку цӕуинӕ, уӕд мӕ фидӕн ӕма мади рвадтӕлтӕ къуссуй цӕрунцӕ Темуртӕй. Мӕхуӕдӕг Чегати хуӕрф. Мӕхе уордӕмӕ ку цӕуинӕ, еуӕд цума алли хӕдзарӕн дӕр сӕ хеуон адтӕн, хеуотӕнбӕл цийнӕ кодтонцӕ. Мӕхе мӕ зӕрди байзадӕй е хъӕбӕр устур федардзийнадӕй. Стыр Дыгуры цӕрджытӕ ӕмӕ уырдыгӕй ралидзгӕ мыггӕгтӕ абон дӕр зӕрдиагӕй хӕст кӕнынц сӕ дзуӕртты бӕрӕгбӕтты ӕгъдӕуттӕ. Идаугы кадджын дзуары бӕрӕгбон вӕййы сусӕны мӕйы, хуыцаубоны. Уымӕй уӕлдай ма Стыр Дыгуры ис Сыгъзӕрин Лӕгты дзуары рагон кувӕндон. Лӕгты дзуары кувӕндонмӕ фӕцӕуынц Стыр Дыгуры нӕлгоймӕгтӕ йӕ кувӕн къуырийы Джоргуыбайы мӕйы. Зымӕгон ам тынг бӕстон ӕмӕ лӕмбынӕг сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц ӕмӕ сӕххӕст кӕнынц, фыдӕлтӕй сын куыд баззад, афтӕмӕй фарсбадӕны бӕрӕгбоны ӕгъдӕуттӕ. Августы мӕйы хуыцаубоны та вӕййы Стулийы ӕфцӕджы зӕдмӕ кувӕн бон. Йӕ кувӕндон ис Къустуйы хъӕумӕ хӕстӕг тӕгӕр бӕласы бын. Ацы зӕды номы равзӕрд баст у Дыгургомы тӕккӕ кӕройнагдӕр хъӕу Къуссу ӕмӕ балхъайраг ӕфсон зӕххыты ӕхсӕн цы фцӕг ис, Столи, зӕгъгӕ, уыимӕ. Мах мӕнӕ хами ӕрӕййафтам ма аци бон дӕр мах дӕр имӕ ковӕн. Ма Хуцау фал алли гъӕуӕн дӕр изӕди хаййи. Ма мӕнӕ Стурдигори Приход. зилд кай. Мӕнӕ хачи ци гъӕутӕ ранимадтон. Махӕн ӕй изӕд идауӕг. Хуцау хестӕр ӕй, Хуцау алкӕмӕн дӕр Хуцау ӕй. Уасгерги ба Иристони адӕм Хуцауи минӕвар ӕй. Ма кадгин изӕд ӕй. Уой фӕсте ба идауӕг. Ма имӕ мӕнӕ сӕрди рӕстӕг фӕкковӕн, а ковӕн рӕстӕг хеуӕт фӕууй. Ма махмӕ ба ма ибӕл бафтайуонцӕ мӕнӕ ку райсиуонцӕ чыргъ кӕрдунмӕ. Ма сӕ еумӕ ма чыргъесӕн дӕр, идауӕги кувд дӕр еумӕ скӕниуонцӕ. Уӕдта ма ес уӕлӕ уӕллаг гъӕуи дӕр уоми ба гъӕуи зӕд къуссуйӕн хуннуй ма муггӕгтӕ уоми ка царди, етӕ байвудтонцӕ. Фал мӕн хачи гъӕуи мах куд ӕрӕййафтан, удулай. Ма хечи кувд фӕккӕнӕн сӕрди. Фацбадӕн ба фӕууй январи кӕрони. Хетӕги кувд ку скӕнунцӕ Иристони медӕгӕ, уой фӕсте къуӕрей фӕсте ба мӕнӕ хами фӕууй махмӕ идауӕги кувд. Ма ци нин ниууагътонцӕ, еци гъдау, еци хуарздзийнӕдтӕ Аци бон хеуӕбӕл дӕр архайӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕстӕг цӕуы, дугтӕ ивынц кӕрӕдзи. Царды цалх тулы ӕрмӕстдӕр размӕ. Уымӕ гӕсгӕ абоны царды домӕнтӕ нӕй абарӕн ивгъуыд ӕнусты фадӕттимӕ. Ныры фӕлтӕры нал бахъӕудзӕн ацы зынвадат кӕмтты агурын царды хос ӕмӕ цӕрын ӕрмӕст зӕхх ӕмӕ фосы куыстӕй. Хӕхбӕсты рагон царды уӕззау фӕлварӕн нӕ фыдӕлтӕ радтой иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Уый сын бантыст ӕппӕт адӕмы стыр хъару, куыстуарзондзинад, лӕгдзинад, уӕздандзинад, ӕрхъуыды ӕмӕ ӕхсӕнады ӕнгом царды фӕрцы. Абон та ацы дзӕнӕтон бынӕттӕм адӕм цӕуынц фылдӕр баулӕфынмӕ. Мах дуджы цард кӕд цӕмӕйдӕрты фенцондӕр ис, уӕд уый ныхмӕ ныр та уӕззау ӕмӕ сагъӕссаг у адӕймагӕн йӕ монон царды уавӕр. Афтӕмӕй зын зӕгъӕн у, цӕмӕй фылдӕр батыхсы лӕг, уӕззау куыстӕй ӕви уды фыдӕбонӕй. Санаты Семы ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕддӕр ӕрцӕудзӕн ахӕм дуг ӕмӕ та адӕм хӕхбӕсты ногӕй ӕрцӕрдзысты. Ӕрмӕст ахӕм фӕрнджын, табуйаг бынаты хъуамӕ цӕргӕ дӕр кӕной ӕрмӕст йӕхи аккаг, сыгъдӕг, рӕстзӕрдӕ ӕмӕ хъаруджын адӕм. Хуыцауӕн лӕггад кӕнын чи зона, фыдӕлты кадыл кад чи фтауа, зындзинӕдтӕй чи нӕ тӕрса ӕмӕ дзы ног фарны уидӕгтӕ ауадзын чи базона. Фал хеци ӕфсарм сӕмӕ адтӕй, хеци уӕздандзийнадӕ сӕмӕ адтӕй. Ма хестӕреуӕг дӕр кодтонцӕ, зунд дӕр амудтонцӕ кӕрӕдземӕн, ӕгъдаубӕл дӕр хуӕстӕ адтӕнцӕ, Дало дӕр, Дакка дӕр, Зӕлекӕ дӕр. Мӕнӕ Мусай фиццаг бийнонтӕ хуадонон ма е тугъди размӕ нӕбал адтӕй, фал ма сӕ цакъоуон Веричка Малити ма се гасдӕр адтӕнцӕ, нур сӕ ку ргъуди кӕнай, гъеуӕд ма дессаг. Мӕхе мадӕй нӕ зӕгъун, уой туххӕн ӕма мӕ мадӕ ци адтӕй, уой мӕхуӕдӕг дӕр зонун, тай гъӕубӕстӕ дӕр зонунцӕ. Ма ӕгасӕй дӕр хеуотӕ адтӕнцӕ, цайстӕн уотӕ зӕгъӕн нӕййе. Ӕвӕдзи рӕстӕг дӕр уотӕ адтӕй. Ма фудкондӕй неке фӕййидтайсӕ, фуд еске кой некӕд ракодтайонцӕ, еске лӕгъуз хабар дӕр нӕ цудӕй, ма кӕрӕдземӕн ӕнхус кодтонцӕ, кӕрӕдзебӕл хеуотӕ баст адтӕнцӕ, кӕрӕдземӕн зунд амудтонцӕ. Ӕнӕфӕррӕдуйгӕ ба уӕхӕн адӕймаг нӕййе, рӕдуддзийнадӕ кӕмӕн нӕййе, ма ести гъӕн кӕмӕ нӕ фӕууй. Фал ӕй ӕвӕдзи иннетӕ архайунцӕ, ӕ фарсмӕ ка лӕууа, цӕмӕй рӕдуйгӕ дӕр ма кӕна, ма царди медӕгӕ растбӕл хуӕца ма ӕгъдаубӕл дӕр алцӕмӕй дӕр ма размӕ цӕунцӕ ма кӕстӕртӕ дӕр хеуойдтонцӕ ма хеубӕл архайдтонцӕ. Ардигӕй берӕ хуарз адӕмтӕ рандӕй. Мӕн хач скъолай берӕ адӕмтӕ фӕййахур кодта. Уӕдта си нӕлгоймаг ахургӕнгутӕ адтӕй мах рӕстӕги. Хъӕдохти Валери дӕр ардӕмӕ цудӕй. Рацудӕй мӕн ардикӕй Казбек Хамицати известный альпинист. Мӕн фиддӕлтӕ ардиккӕй ӕхе едӕр удулайаг понимаю Мурат, а фурт афганец едӕр еуми хъӕбӕр бавдиста хе хъӕбӕр дзӕбӕхӕй. Нура уолӕфӕн бунат иссӕй. Нура фӕстӕмӕ цӕун райдӕдтонцӕ адӕм дӕр, кӕстӕртӕ дӕр. Хӕдзӕрттӕбӕл архайунцӕ. Нур мах дӕр байархайдтан. Мӕнӕн афитӕ дӕр барӕвдзӕ кодтонцӕ, дӕлӕ хортитӕ дӕр барӕвдзӕ кодтонцӕ. Хами бунтон бунӕттон цӕрӕг аци бон зумӕг дӕр мӕнӕ Вова хами фӕууй. Ӕз дӕр нур мӕнстӕ дӕр цӕунцӕ ма та загътон, нӕ бундор гъуама идемӕ исӕвдӕй ма уа, уӕдта хуарз рауӕнӕй, рӕсугъд рауӕнӕй, дзӕбӕх рауӕнӕй. Ма ибӕл архайӕн мӕнӕ ме нсувӕри хӕццӕ мах дӕр, цӕмӕй нӕ мах фӕсте ка уа, нур дӕр цӕунцӕ нӕ хуӕртӕ дӕр, нӕ внуктӕ дӕр, райгурӕн бӕстӕ адгин ӕй. Ӕвӕдзи, ӕрдзӕй дӕр уотӕ конд ӕй. Ма мӕргътӕ дӕр кӕми райгуруй, фӕстӕмӕ уӕдта уордӕмӕ цӕуй, ма уоми бунат кӕнуй ма бабӕй ӕ кӕстӕртӕ дӕр уӕдта уордигӕй цӕунцӕ. Фыдӕлты фарн у нӕ адӕмы иугӕнӕг тых, йӕ удыхъӕд ын сыгъдӕггӕнӕг фӕрӕз, адӕймагыл базыртӕ садзӕг, хорздзинадмӕ разӕнгардгӕнӕг, йӕ зӕрдӕйы ныфсы нӕмгуытӕ тауӕг, сусӕг хъару йын дӕттӕг. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы Ирыстоны хӕхбӕсты фыдӕлтӕ цы бынтӕ ныууагътой, уыдонмӕ бӕрнон цӕстӕй кӕсын ӕмӕ сӕ хъахъхъӕнын. Ӕнустӕ арф ӕрхӕццӕ сты абоны дугмӕ Дыгургомы комбӕсты уӕлейӕ исгӕ бынӕй ахадгӕ фарны ӕвӕрӕнтӕ. Уыцы фарн абон дӕр ис Одолайы кадджын зӕххыл, ӕмӕ уый у царды ныфс ӕмӕ зонды хос йӕ бирӕ байзӕддӕгтӕн ӕмӕ сӕ ног ӕмӕ ног фӕлтӕртӕн.